Jamaah pengajian yang tiang cintai, tiang hormati, alhamdulillah. Malam mangkin niki tiang pelungguh sami bisa hadiri bau tengaraan pengajian Maulid Nabi. Suk tuah kena Maulid Nabi bae, nggih. Karena bulannya bulan Rabiul Awal. Leq sopoq gubuk, sopoq masjid, sopoq santren ndeq mele, ndeq bani kena pengajian Maulid Nabi. Ndeq kena Maulid Nabi, berembe tadah, ndaraq dulang. Oh. Berarti harus ndaraq dulang pun aran pengajian. Nah, dari itulah bahwa banyak hal-hal yang kita aji, banyak hal-hal yang kita pahami leman maulidnya, leman lahirnya Deside Nabi. Ie kenen pengajian Maulid Nabi. Napi te aji leman lahir Nabi nike, tentu banyak panjang dan lebar. Dengan saq jari ahli sejarah sabun aji sejarah lahir Nabi. Dengan saq ahli hukum, hukum ape saq mauq dengan lahir Nabi. Dengan saq ahli Quran, ahli hadis sabun bait, sabun ceritaan, ape ayat-ayat, ape hadis-hadis saq araq kaitan kance kelahiran Deside Nabi. Dengan saq jari dokter, dengan saq begawean leq kesehatan, sabun aji adalah hal-hal saq araq kaitan kance kesehatan leman lahirnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya bahwa panjang, lebar, lueq lalo pengajian-pengajian saq tiang pelungguh sami aji eleq lahirnya, maulidnya Deside Nabi. Di antara adalah kana sallallahu alaihi wasallam wulida yatiman. Deside Nabi lahir leq bawon dunie dalam keadaan yatim. Tetinggalan, tebilin ninggal isiq mamiqn Abdullah tatkala masih araq leq dalem tian. Selesen wah saq lahir Deside Nabi jok bawon dunie, inaqn karing ninggal. Mbe lain teserah niniqn Abdul Muttalib ninggal. Teserah jok bapen, bapen endah ninggal. Maknanya, hikmahnya, pengajiannya bahwa Deside Nabi tenike tajah isiq Allah Ta'ala melalui kematian-kematian orang tuanya nike untuk agar adeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen tiang pelungguh bahwa Deside Nabi tebait umur mamiqnya, ibunya, niniqnya, bapenya, adin saq kembeq, adin saq kemboq lamun base pelungguh men. Adin saq lain kemboq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndan kemboq jok inaq, ndan kemboq jok mamiq, ndan kenalan inaq, ndan kenalan mamiq kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge tebait mamiqn pertame, barulah mamaqn, barulah niniqn, barulah bapen. Adin saq kembe nike, ielah salaq sopoq caren Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ajah Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ielah teparan tarbiyah ilahiyah. Pendidikan ilahi, pendidikan lekan Deside Allah, ielah tetajah, tedidik isiq Deside Allah berbagai macam cara. Macam cara tajah isiq Allah Ta'ala, jamaah. Adeq saq kembe, adeq saq kenal Allah. Adeq saq kembe, adeq saq inget Allah. Adeq saq kembe, adeq saq akuq diriq, taoq diriq tejari panjak Allah. Nabi tesilaq leman masing kodeq tebilin. Sai taoqn kemboq Deside Nabi? Hanyalah Allah. Segale hajat, segale kebutuhan, selapuq sabun sereq, Allah Ta'ala doang lain matur. Ndaraq taoqne kene inaq, ndaraq taoqne kene mamiq, ndaraq taoqne endeng kepeng sine beli pentol istilahne. Ndaraq bape entone endeng kepeng sine beli es krim. Segale hajatnya matur kehadirat Allah. Lapor kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iye jaq taun te amalan ni luar biase. Kan tiang pelungguh ndaraq kepeng, taneh mulai tuah penah. Nggih. Napi hajat mesti araq padet manusie lait nunas bejulu. Lupaq tenunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Susah sekediq, batur lain tebecerite, batur lain tecurhat. Ndeq tuah becerite, ndeq tuah curhat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye sendeqman bau amalan anu jamaah sami. Misal nape keadaan, keadaan pelungguh peneng. Keadaan tesusah, misal adeq neneq lait belapor bejulu, "Eh, neneq kaji, ndeq sehat idap. Ican kaji sehat wal afiat." Iye aran kembuq tipaq Allah Ta'ala. Nikelah hikmah yang pertama, leman tarbawiyah ilahiyah, leman pelajaran, pendidikan, pengkaderan Deside Allah tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq tebait umur dengan toaq niniq sampe bape nike. Iye tan tajah isiq Deside Allah, adeq Deside Nabi lebih kenal Allah kance mamaknya, kance mamiqnya. Selanjutnya, Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan. Deside Nabi nike jamaah sami lahir eleq bawon dunia. Setelah dalam keadaan yatim, meno endah Nabi lahir makhtuna. Wah besunat bejulu Deside Nabi. Besunat Deside Nabi lahir-lahir jok bawon dunia. Nike mengisyaratkan, mengajah tiang pelungguh bahwa searan tebesunat no hukum wajib. Wajib tebesunat bagi dengan mame. Lamun dengan nine jaq ndeq wajib besunat ni. Araq kene wajib nine endah. Laguq araq kene sunat. Jadi pendapat saq kuatan sunat kene nine jaq besunat, ndeq wajib. Ite saq mame saq wajib. Nah, silaq pelungguh-pelungguh. Kan lamun dengan nine lueq, ndeq wah besunat dengan nine. Untung sunat. Andai ne wajib, merdose silaq. Nggih. Sekarang aturan medis beda. Lain model tenyunat care mangkin dengan care laeq. Sudah ada undang-undang medisnya. Undang-undang kesehatan. Jari engkah tekanggo sunat bije tekadu kepeng tepung care laeq enu. Nah, ndeq menaoq ayat. Ndeq menaoq dengan sunat laeq. Kepeng tepung kadu nyunatan care dengan toaq laeq enu. Kepeng tepung bun tamaq bun. Baitan maji bun koroq. Nah, itu ndak boleh mangkin. Karena menurut undang-undang kesehatan itu menghilangkan hak-haknya perempuan. Alan pak kepala desa wah itu bagian no, jelasan lah nggih. Ha, alun tiang ya penjelasan jaq ndeq cocok idap. Pak kepala bilang. Nah, jadi hikmahnya bahwa yang Nabi lahir makhtunan dalam keadaan besunat, ternyata besunat nike wajib bagi mame. Wajib hukum. Teq lingsir, teq bajang, wajib. Andai araq dengan baru tame Islam, padahal wah beduin bayi, tetep wajib tesunat. Dokter sunat lah. Nabi Ibrahim dia pegang sampai timpas kandik sin tesunat cerite. Berembe kebeleq kire-kire. Berembe kebeleq kire-kire sekadu kandik timpas selalu ya nggih. Laguq sang ndaraq maje jage laeq endah pelungguh. Ya, dokter mangkin laser apu kadu endah. Wah sere canggih. Sere canggih do. Laguq saq kadu paksun, kadu kandik keno jaq. Kedebong boleh kembali. Wajar. Nah, iyalah ipe syariat yang namanya besunat Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Sampailah tipaq tiang pelungguh sami, iye but wajib sunat bije jarit saq mame, lamun saq nine jaq ndeq wajib. Cuma tesunatan, tetep tanjuran, tesuruq untuk sunat bije jari, bije jari nike. Araq dengan kene wajib, angkaq iye araq kene wajib endah dengan dengan nine. Laguq rata-rata ibu-ibu paham ni, karena bagian ni anu pelungguh, nggih. Jadi ndaq nuduh dia besunat juga lain. Ndaq kena menu. Karena lain model mama besunat kance nine. Lamun ite jaq tepungguq jari dengan mama, sampi bembeq tegorokan. Lamun nie jaq teduq teduq-teduq, entan tesunat. Nie ndeq tepameran, ndeq tecerita-ceritaan. Nah, makanya kita ambil pendapat yang mengatakan sunat. Nah, niki jamaah sami, pengajian-pengajian saq mauq leman pengajian Maulid Sabut Araan malem mangkin niki, tiang pelungguh saq pertama, adeq dewikan Nabi lahir dalam keadaan yatim, dalam keadaan piatu Deside Nabi silaq. Napi maknen adeq Deside Nabi tenu bekembe? Kemboq tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq segala permasalahan saq lain becerite nunas adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, dengan-dengan hebat silaq. Ndeq mesti jari dengan hebat, bedoe dengan toaq. Ndeq mesti jari dengan ceket penter, jari orang kaya raya, maupun menjadi dengan saq lengkap dengan toaq. Silaq Deside Nabi. Meno endah misalnya Imam Bukhari, ahli hadis ndaraq dikenal Imam Bukhari. Saran Imam Bukhari nike adalah kitab hadis ie paling sahih. Selapuq ulama, selapuq hukum, selapuq tuan guru, selapuq kiai, mesti hadis neno mbait leman hadis Bukhari aran. Ternyata Imam Bukhari nike, oh, kaya dalam keadaan yatim piatu. Ndaraq inaq, ndaraq mamiq siaq. Tebilin ninggal dunie, laguq imam jari. Ndaraq dengan ndeq kenal Imam Bukhari. Neq alim maupun ndeq alim, neq dengan jamaq maupun dengan berembe-rembe, kenal neq saran Imam Bukhari karena kehebatannya, karena kealimannya, karena kesalehannya, karena kekeramatannya, sehingga, masya Allah, dikenal menjadi rujukan kitab adalah ie paling hebat, ie paling sahih setelah Quran. Quran baru hadis. Hadis no sai paling tinggi kitab, ie aran Imam Bukhari. Imam Bukhari no apakah keturunan orang kaya raya? Tidak. Apakah dia keturunan orang hebat, berpangkat, orang pejabat? Tidak. Ternyata dengan yatim piatu silaq. Justru tatkala dalam keadaan yatim piatu, semakin menjadi pemacu. Ie jari isin sere semangat untuk menuntut ilmu. Nah, jadi nike untuk bije jari, bije jarin pelungguh nike nggih. Tenasehat, teperinget bijen, oh tati, dakaq aku bodo-bodo mene tati, laguq kamu jari hebat lemaq. Meno ulin tebeng semangat bije jari. Oh anak, dakaq aku jari buruh, kamu jaq lemaq jari bos lemaq anak. Kan semangat bije jari telamut maraq nike base. Oh tati, dakaq naku maraq ni rong kada kamu yang jari tuan guru Mekah lem sekolah lemaq, Madinah lem sekolah tati. Ie ulit kene bije, ne pelemah neq bije. Ara kamu jaq ne ulin jari-jari turut buet sampi ah maraq papuq maneh. Kan kecewa silaq nggih. Ie aran ngelemahan taran no, kejelap ngelemahan. Adi tedukung bije no, ie entan dengah, ie kene ke tiang. Ie manah ke tiang. Kita berikan semangat, kita support maraq basen mamiq kepale no. Nggih. Tebeng semangat bije jari no. Eh, tati aran Imam Bukhari no taoq. Eh, ni maq amaq, ina amaq ndaraq no anak. Laguq masya Allah, ie paling alim ndaraq dengan ne taoq tati. Buah apa lagi kamu ni anak inaq masih sehat kenceng. Amaq mene masih beleq betek lalu begelantang makuh, pacu-pacu mbai anak. Ndeq taoq nasib tati lemaq sang jari polisi anak, kaq pacu-pacu tati. Kan semangat tejari anak menuntang, nggih. Laguq lamun teq telemah-lemahan, samaraq model baruq no, dendeq sekolah kamu jaq anak, lemaq beliang traktor anak-anak. Lemah tejari anak. Mule ne rajin lalu sekolah, mule ne tame sekolah lalu ngapalan ayat-ayat pendek, burung jari. Apa unin karena inaq balaq, dendeq be sekolah tati. Eh, apa gawe sekolah anak? Tuan guru doang ni nebih tekadu nani unin ya. Ustaz-ustaz lueq nyerutat unin. Eh, macem-macem unin lah. Unin batur, dendeq dengah saq maraq nike. Nggih. Nah, oleh sebab nike, karing sekali tiang mengharap kepada pelungguh-pelungguh, adeq tebeng bije jarit nike motivasi, dorongan, semangat adin sire geger jari dengan saq berilmu. Lamun tuah berilmu, dakaq jari tukang traktor, bede tukang traktor saq berilmu kance saq buta huruf. Beda. Anden te jari tukang tambah, ndeqn pade kance tukang tambah saq buta huruf. Anden te jari kadus, anden te jari RT, ndeqn pade kance kadus RT saq ndeq wah sekolah ugame. Nah, ni misal jari kadus te, masya Allah, tamatan pondok pesantren misal. Wah sarjana nu wah, uli ndeqn pade ndeq kance kadus-kadus saq lain-lainan. Anden te jari kepala desa yang tidak berilmu, yang tidak pernah sekolah, tentu tidak sama. Nah, seperti kades pelungguh. Masya Allah, bagian kesehatan dia niki. Nggih. Uli ndeqn pade kance kades-kades saq sekedar tao ukur-ukur telabah, uli ndeqn pade. Ndeqn pade kance kades-kades yang bisa hanya urus warganya. Tapi dia karena orang medis, orang kesehatan, dia akan lebih memajukan desanya dari segi kesehatan. Karena dia punya basic, dia punya kemampuan juga dalam bidang kesehatan. Anden kepala desa pelungguh tuan guru misal, uli beda bagian agama, tetenaq maju bareh. Nike gambaran dit nini rugi bedoe bije jari saq bedoe ilmu. Saq wah lalo sekolah, saq wah lalo nuntut jamaah sami. Pelungguh jangga niat sekolah adeq jari pegawe negeri. Wah pelih niat wah no, nggih. Ndaq teq lalo serah bije jarit sekolah, ojok SMP, jok SMA, jok pondok pesantren, adeq saq jari pegawe negeri. Kan dengan saq sugih-sugih pelungguh silaq dengan saq ndeq jari pegawe negeri doang sugih. Lamun dengan jari pegawe negeri jaq ndeq sugih, cuma maiqan ruen. Apa sebab maiq ruen? Ye lalo sekolah kadu sepatu. Ye lalo sekolah kadu celana belok. Lalo sekolah kadu pakaian dinas. Lalo sekolah kadu dasi. Kan maraq nike. Laguq kan gaji nie 5 juta sebulan, sin tu ngebih leq langan. Apalagi teq baruq-baruq tangkat, 3 juta gaji. Maraq ayat ni paling pire gaji mayat, 3 juta. 2 juta ke gaji nie ni aja terang apa sertifikasi je garang, empasing je garang. Ya sekitar 3 juta gaji lebih. Langan kan belajar lo tu ete pelungguh. Sekali leq toilet lalo ngajahan, bih 20, ajin minyak, ndeq neman sine beli es, ndeq neman neq lapah leq langan bareh, bubih 50 juta, 50.000. Tekali 30 jelo, bubih 1,5 juta leq langan. No, impan langan pelungguh. Ndeqman tetangkep siq polisi ndaraq sin. Ndeqman, ndeqman saq lainne. Nah, jari jaoq lebih kaya raya yang menjadi pengusaha, yang menjadi pembisnis, maraq pelungguh-pelungguh nike wah silaq. Jari usaha open, kaya sebenarnya. Laguq apa sebab nangkin? Karena pelungguh bukan daraq ilmu te ngopen anu. Ngopen ndeq tao ilmu, iye jantan batur, iye entan. Anden te punya ilmu, misalnya, tao te ngopen isiq jelo, misal, karena ilmu. Mungkin lueq mauq tekepeng. Ni kepeng bih ajin kayuq doang. Karena ndeq man bedoe ilmu. Enggan ilmu menontan batur, iye entan. Batur kadu tunggu, tunggu aran. Tungku, kadu tetungku. Batur kadu kayuq bageq, milu kadu kayuq bageq. Nah, coba tekadu kayuq mako sang nini ite. Karena kita belum punya ilmunya. Kita belum punya ilmunya. Maraq niki contohnya. Dulu, masa-masa tiang pelungguh silaq. Lamun te pesilaq tuan guru, lah payet lalo besile julu pelungguh. Ini kelemaq te berangkat, ini bian te bedait kance tuan guru no bareh. Bulamun te mauq malik. Kan ketertinggalan zaman. Setelah ada ilmu, setelah ada pengetahuan, setelah ada penemuan, ada namanya HP. Tinggal telepon, "Assalamualaikum, nunasan, araq ninggal warga, mauq." "Oh, insyaallah, insyaallah." "Ande nasa?" "Oh, ndak apa-apa." Langsung temauq. Karena kemajuan ilmu pengetahuan. Meno endah pelungguh-pelungguh dulunya, tatkala enteq margi jok Mataram, lalo jok Labuan Haji, lalo jok Pegondang doang, lampaq tentang. Kan tiang doang lemaq gelanggang, lete lalo jok Sakra, lampaq tentang, lampaq. Deraq becaq, araq no becaq laguq deraq kepeng tenda. Paksa telampaq sampai Pegondang, uleq lah, uleq lalo. Apa ge hajat te tebeli, tebeli serabi ya ge. Tebeli cendol, jok Lepang, jok Pegondang, lain telampaq silaq. Uleq lalo pire waktu bih. Alhamdulillah, setelahnya ada penemuan teknologi kemajuan. Alhamdulillah, set semendaq. Mangkin lebih maju malik COD kan aran care nani no. Nggih. Bekah terlalu belagu bedaya mangkin. Karing dia telepon, ndeq telepon SMS. Pesen Indomie 10, pesen galon dua. Apa minta pesen? Lengan HP mangkin. Tek, ni terbalik, terbayar leq balik. Itu namanya kemajuan. Ilmu pengetahuan. Selapuq neno adalah karena ilmu pengetahuan. Nah, nike gambarannya bahwa apabila tuah bedoe ilmu, apa namanya, ndeq niniq rugi searan bedoe ilmu. Ndeq bermanfaat mangkin sang lemaq, sang elat, jamaah salam. Nah, kita kembali kepada maulid kita. Bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir dalam keadaan yatim nike menganjurkan kepada tiang pelungguh sami untuk peduli, untuk kasihani, untuk periak kasih sayang bije jari kanak-kanak saq pade nasib kelampan idup kance Deside Nabi. Ye saq masih jarang bagi bagian kite nike. Ngaraqan jaq maulid ngaraqan. Laguq saq peduli tipaq bije jari, kanak-kanak yatim masih langka sekediq. Nah, laguq lamun tuah jok Lombok Tengah, lamun tuah jok Lombok Barat, lamun tuah jok perkotaan-perkotaan, tatkala temaulid no, bareh araq santunan kanak yatim. Ratusan, macam-macam tergantung beleq gubuk. Mbe leman tepetan kepeng, bilang lawang lain tedudukan. Bilang lawang lain tedudukan, 1.000, ke 5.000, 10.000, tergantung keikhlasan semeton jari. But rekeng. Misal te mauq 5 juta, pire kali anak yatim meno? Tebagi raten bareh pade 20, apalagi nek bau 50, luar biasa. Siq seneng, isiq bahagia. Kanak-kanak yatim piatu nike jamaah salam. Nggih. Nah, mudah-mudahan nanti ke depan itu bisa diterapkan di bagi-bagian tiang pelungguh sami nike. Nit mandait jarang arti nggih, paling ye araq caleg, saya nyantun-nyantun ruen nggih. Nah, caleg nyantun-nyantun undang rakyat 20. Ah, boleh caleg-caleg kena dah papah nu nggih. Nah, pada pirah gi isi ndeq taoq kan. Nah, laguq nah perkotaan-perkotaan, nah, itu selalu diutamakan yang namanya santunan kepada anak yatim piatu sebagai tanda peduli tipaq kanak saq pade kelampan nasib idup kance Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Deside Nabi nike lahir wah besunat, lahir keadaan yatim piatu. Selanjutnya Deside Nabi ninggal dunia. Nabi sekalipun menjadi nabi meninggal nendah. Nabi sekalipun menjadi nabi bedoen inaq, bedoen mamiq. Nabi sekalipun jari nabi tetep sugul lengan inaq. Ndaq teparan nabi sugul langan lawang Ka'bah. Lawang inaq langan sugul nabi endah. Laguq saran batur si fanatik nu wah. Ie aran fanatik bute garan base mangkin. Oh, nabi jaq ndeq sugul segerah, inaq langan leq sugul unin, umbe langan leq sugul. Ngoneq-ngoneq nu paran leq Deside Nabi ndaraq dengan toaq jarin bareh ngoneq-ngoneq, kan bahaye doang. Nggih. Kanggo te fanatik, cuma dendeq berpikiran pecik. Maraq base mangkin eno. Fanatik tipaq Nabi wajib. Laguq ndaq sampe paran Deside Nabi neq sugul lengan dalem tian inaq, bu langsung baoq rerek. Ndaq teparan Nabi sugul lengan dalem tian inaq langsung apal Quran. Ndeq kodeq. Nendah Deside Nabi silaq maraq tiang pelungguh sami. Silaq. Nah, oleh sebab nike perlu kita mengadakan pengajian-pengajian Maulid Nabi. Adeq ndaq berlebihan tan tepuji Nabi, ndaq berlebihan tan teparan Nabi. Ndaq berlebihan nu ndaq. Berlebihan nu ye saq tesiliq tebalaq. ولا تطروني كما أطرت النصارى Dendeq puji lalo, ndaq puji keberlebihan. Maraq entan dengan Nasrani puji Nabi. Paran neq jari Allah, Nabi. Ndaq sampai meno. Nggih? Tapi wajib kita puji Deside Nabi. Wajib kita beriktikad Nabi kita termulia dan teristimewa. Laguq ndaq sampai berlebihan, paran te Nabi ndeq sogol langan inaq. Paran te Nabi ndeq nuah kodeq, paran te Nabi ndeq nuah nyusu, paran te Nabi ndeq nuah bajang, paran te Nabi, dan seterusnya, dan seterusnya. Nah, itulah makanya semua diuraikan, diceritakan dalam peristiwa pengajian-pengajian Maulid Nabi seperti mangkin niki, adit ndaq salaq entan beriktikad, ndaq salaq entan berkeyakinan tipaq Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wan saq dalam keadaan yatim, wan saq dalam keadaan besunat Deside Nabi, semuanya nike adalah ada hikmah-hikmahnya. Panjang masalah besunat, panjang lebar, tejelasan eleq bab nikah. Masalah yatim, panjang lebar diterangkan di hadis-hadis. Selanjutnya mangkin saq ketelu, saq perlu teaji adalah Deside Nabi pun meninggal dunia. No, Nabi ninggal. Ndaq teparan Deside Nabi masih leq Mekah. Ndaq teparan Deside Nabi masih idup. Ninggal Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi ninggalnya Nabi tentu tidak sama dengan tiang pelungguh sami. Tiang pelungguh tatkala mate, bu mate, tutuq tuje malang matet. Deside Nabi sekalipun wah ninggal, masih tao bimbing umat. Masih tao bedait kance Deside Nabi. Araq saq bedait langan mimpi, araq saq bedait langsung, araq saq boye Deside Nabi. Itulah makamnya orang-orang tertentu. Tiang pelungguh sayuh araq wah impi-impi kire-kire, araq wah impi dengan toaq, jarang. Nggih, jarang impi dengan toaq. Tapi yang sudah mimpi dengan Deside Nabi, tentu banyak para ulama, para aulia-aulia Allah, dengan-dengan saq tertentu, lueq saq bau bedait kance Deside Nabi, paling kurang langan impi. Iniq tebedait kance Deside Nabi. Lueq saq tebimbing siq Deside Nabi, lueq saq tejazahan ilmu isiq Deside Nabi, termasuklah Imam Bahauddin An-Naqsyabandi. Imam Bahauddin Naqsyabandi atau Ubaidullah Al-Ahrar. Ya aran Imam Bahauddin Naqsyabandi. Padahal Nabi wah ninggal. Wah ribuan taun ninggal Deside Nabi. Singkat cerita, Imam Bahauddin Naqsyabandi tedatengin isiq Deside Nabi, bun tedemak latifatul qalbin, isiq cokor, isiq gading ya garane nggih, isiq imen Deside Nabi, tedemak latifatul qalbin men. Nah, ne ate lamun base titen. Aten tedemak isiq imen Deside Nabi, sampin beronos, sampin berlukis. Berlukis no, yati naksun, lukisan, bandun, kayu, lukisan saq araq eleq kayu. Ie kene Naqsyabandiyah. Lukisan. Ape saq telukis? Allah. Eleq mbe? Eleq qalbin. Berembe model lukisan usidet? Maraq lukisan saq araq leq kayu. Neq ujan, neq panas, tetepen araq. Laguq lamun lukisan eleq gambar, eleq tembok, lamun panas, pudar. Lamun ujan, eleh. Lamun lukisan-lukisan araq leq tembok maupun saq araq eleq gambar. Laguq lamun lukisan saq araq eleq kayu, nampak dia, otomatis napi yang terjadi? Ike bahasa kinayah bahwa Allah saq araq eleq ate angen. Enget tipaq Allah ibarat lukisan sandini telang, isiq panas, isiq ujan maupun angin. Ie kene Naqsyabandiyah. Jari laguq ndin ie aran neno sebenar pelungguh aran Ubaidullah Al-Ahrar. Ie pesaingan. Cuma gelar Imam Bahauddin kebanggaan agama. Kenapa? Karena Naqsyabandi Karena terlukis Allah eleq ate angen, maraq lukisan saq araq eleq kayu. Nah, jari karena tegoap aten, tedemak aten isiq iman, isiq de Nabi, berbekaslah. Ie pun teparan, tejuluk, tesimbeq Imam Bahauddin An-Naqsyabandi. Nah, itulah makanya pelungguh-pelungguh yang sudah ngaji atau yang sudah nerima tarekat Naqsyabandiyah diajar pelungguh. Terus berembe entan paluan, maraq ungin base dengan toaq nggih. Zikir-zikir, kaifiat-kaifiat dalam berzikir, baik zikir nafi isbat maupun zikir ismu zat, adeq naqsyun, adeq maraq Naqsyabandiyah, Allah Taala eleq ate angen tiang pelungguh. Ne bacaan ojok ne, ne kelueq. Kan maraq nike. Laguq pelungguh enggaq entoq masailah, makin ndeq tuah amalan. Nggih. Iye, toq kendale. Kance ngoneq laloq endah. Ngoneq laloq mbe kene ngoneq laloq, karena sekali setahun de beresek. Jadi piran ndeq tutuq pelungguh, piran ndeq tutuq ngamalan. Nggih. Ya, kenapa tebeng beresek sekali setahun? Karena pelungguh tetaq tewikan. Maraq base kasaren, uli tetaq butuh huruf bae silaq, nggih. Sekeq bae tetebeng lah sakit perase. No, lamun tiang ya pelungguh, lamun leq Mekah no sekali-kali tebeng karena tetaoq temampu. Karena tetaoq wah taoq kenen, karena wah paham, karing te tebeng doang. Ibarat pelungguh te tebeng montor, lamun tebodo butuh huruf, tebadaq sekeq-sekeq. Ne aran kunci nah. Mene tan locok juk kunci bareh meno. Salah tan locok bareh dia taoq bareh bahaya bareh ne. Kunci tebadaq julu. Nah, sane, ye ton tisiq minyak, mene tan bukaan. Tajah sekeq-sekeq. Ane aran ban, lamun kepes berarti angin ndaraq. Sekeq-sekeq entar tajah. Laguq lamun wah maraq model dengan paham, wah ngerti naran montor, ndin perlu tajah-ajah. Wah, langsung BPKB tebeng kan. Laguq lamun pelungguh tebeng BPKB bundan, dan piasi beleq api bareh. Aran ndeq taoq kan? Kene ie but tejelasan sekeq-sekeq. Oh, BPKB nene kenen harus simpen, lemaq lem mele jual, ne endah, karena montor ne taoq ajin, misal mele jual lemaq, ne ndeq pindah nama, bueq dijelaskan jelasan. Karena butuh huruf. Laguq lamun tao mace paham dengan apa ne tejelasan. Karing ne tebeng do, tebeng do. Nah, begitulah kira-kira gambarannya. Tiang pelungguh sami sekali setahun teesek, teesek, teesek. Tujuan nike adalah sebenarnya supaya melekat. Adeqn berukir, adeqn nempel, adeq maraq lukisan sebenar. Amalan saq tebeng, ie tesek sekali setahun neno. No kan ie toq masailah, wah terimaq doang, ndeq tuah wah gawe. But gantung tasbih teleq pager. But tepiaq tasbih temandi, ndaq kentur kanak. Ndaq kentur kanak ketemu melaun muni, nggih. Ah, begitulah dia. Ngana ndeq tuah amal, ndeq tuah amalan. Nah, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nike contohnya, sekalipun Nabi sudah tiada, Imam Bahauddin didatangi oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dan diajarkan. Diajarkan, dituntun. Begitulah yang terjadi pada diri para ulama-ulama, para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Taala. Mereka dibimbing padahal wah ninggal dunia. Tiang pelungguh entah mate, jabu mate, bae silaq. Syukur-syukur tak dengan petak, nggih. Syukur-syukur naraq kubur, tuah silaq, nggih. Syukur-syukur naraq kubur. Syukur-syukur teterima isiq tanaq. Ane tetolak siq tanaq embe lain kesur kire-kire. Ah, kita kembali bahwa Deside Nabi pun ninggal dunia. Ninggal dunia Deside Nabi eleq Madinah Al-Munawwarah. Laguq sementare lahir jaq Deside Nabi teleq Mekah Al-Mukarramah. Bede taun araq, bede taun lahir, bede taun ninggal dunia. Jari ndeq mesti ninggal mbe taoq saq teriq kedawon tenu. Ni kan pelungguh adeq ninggal mbe taoq teriq kedawon. Ah, ndeq kedawon teriq eleq kesuit, adeq kesuit bae. Ane leq salut, salut bae. Meno istilah dengan toaq nike. Mbe-mbe nike wah Nabi contoh. Lahir leq Madinah, Ninggal, lahir leq Mekah, ninggal leq Madinah Al Munawwarah. Tidak apa-apa. Mbe taoq temakaman? Ya, tu leq Madinah Al Munawwarah. Mbe taoq lahir pelungguh? Lombok. Mbe taoq ninggal? Malaysia. Alur beto Malaysia mulenya. Ha, lamun bau meno, molah te. Laguq ate angen keluarge. Bau ndeq jauq oleq, ndeq jari masalah. Tejauq oleq jok deriki, ndeq jari masalah. Tekanggoang. Laguq cume saq solahan, adeq temakaman bet saq ninggal dunie. Kengone, silaq kan lamun beminggu-minggu, in bebulan-bulan silaq mangkin tekirim langan Malaysia. Toh juga tanaq saraq leq Malaysia, tanaq Allah Taala. Sai leq Lombok pun endah tanaq Allah Taala. Nah, ye wah jaq jari bukti tesilaq. Nabi telahir eleq Mekah, Nabi ninggal eleq Madinah. Begejuh sahabat. Sahabat beda pendapat, oh, harus mbe taoq saq teriq kedawon, harus nie taoq temakaman. Keras sahabat-sahabat saq berpendapat maraq ni. Araq sahabat berpendapat, oh, ndeq dapet meno, mbe saq taoq mamiq ninggal, harus ie taoq temakaman. Pendapat para sahabat. Alhasil, karena banyaknya pendapat para sahabat, akhirnya datanglah Sayyidina Abu Bakar berpendapat. Mene semeton. Sampun kepirengan Deside Nabi bebase bebaos laeq, "Ma min nabiyyin," selapuq nabi, selapuq rasul, taoq temakaman, taoq tekuburan, taoq tetalet adalah mbe saq taoq ninggal. Ie sin kalah selapuq sahabat. Ah, menoq jaq molah tie base sahabat. Kenaqan. Buah bayangkan Mekah linte pungguq Nabi seminggu leq perjalanan. 450 kilo. Bu panas liting, silaq kenaq bau-bau kemalem maraq niki. Leman Mekah tipaq Madinah pelungguh lamun tekadu bis, ndeq mentelah 6 jam. Lamun mentelah jaq lain cerite, ini 8 jam, ini 9 jam. Nah, saq 6 jam lamun telampaq, ie jari seminggu. Kajaq istirahat endah pelungguh. Sai kawe lampaq Zohor. Pokokne jam 11 mulai tepete mbe tetek bau care laeq enu. Pete lolon kah? Rehat, bare, ya perek-perek asar, lampaq malik. Ie mun sampai jari seminggu. Sai saq ndeq sadu nyobaan, dai silaq, nggih. Nah, laguq mangkin ada kereta cepat istilahnya. Kereta cepat nu jaq sekedar 2 jam setengah, tuning kesur nu. Kereta cepat namanya, ya Allah, luar biasa. Laguq mahalan. Lamun kadu kereta cepat nu sekitar 140, 150 real. Sejute. Sejute ongkos Mekah lalo doang, nu ndeq oleq lalo, oleq lalo berarti 2 jute. Lamun kadu kereta cepat, lamun tekadu bis kan murah, 600 real, 400 ribu. Jadi selisih 600 ribuan selisih. Lamun tekadu kereta cepat, kance kadu bis, kadu bis, kadu taksi, jelap kadu taksi laguq, masya Allah, satak tan pelayan te mobil anu. Bau 3 jam endah anu. 3 jam, was, ya Allah. Anu ndeq bawaq, ndeq rorong idap mobil anu. Ado ale-ale nu, jaran ndeq wane. Ado pelih sekecet dia ado ndeq taoq nasib tasil. Maraq kapal anu, nggih. Memang cepat. Kadu taksi. Ya Allah, luar biasa. Ndin wah bel pelai 100 mobil tie. Satak, satak, satak 20, satak 60 tok. Tan amper. Mbe tame de geger badok te. Nggih. Ngeletian te boye no. Masih lorong solah bener. Mobil solah malik. Semele-mele pelai. Nah, niki jamaah sami. Kita kembali bahwa selapuq nabi, selapuq rasul temakaman mbe saq taoq tebait umur ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie paling bagus kan. Tebait jaq umur te leq Mataram jaq silaq jauq jok Salut lah. Ndaraq tetukaq tu nggih. Ndak apa-apa. Masih rapet aran. Jadi ndeq berarti neq ninggal leq Semawaq, ndeq kanggo temakaman leq Lombok. Kanggo. Jika memungkinkan. Laguq care paling afdol adalah dengan saq tetukaq no, dengan saq temakaman, eleq mbe saq taoq tebait umur dengan tujuan jenazah no lamun bau ndaq bemalem, meno base Sasak. Lebih bagi, lebih cepat, lebih bagus makaman nike. Nanti neq ninggal, mangkin ale maru gas me subuh makaman. Kan tiang pelungguh ime antih Zohor, Apalagi tame anggote jadi nasar bae. Kan meno nggih. Adeq nasar bae. Ha. Dari satu sisi memang banyak yang menyolatkan, lueq sembahyangan, lueq doen, lueq semeton jari dateng. Bagus leman eno jaq. Laguq araq tot kurang bagus, telat tebetukaq, telat tebelah. Aru tebetukaq, lu kancet 10 endah masih. Nah, jadi maknanya apa? Kita toleransi istilah mangkin. Saling toleransi. Jadi selapuq no memang araq doang lebih, araq doang kurang. Nah, meno mungkin bahasa Jawa. Ndaq araq sempurne leq bawon dunie. Meni, ni toq lebih, ni toq kurang. Tegawe ni, ni toq kurang, ni toq lebih. Maraq niki. Aru tejatukan amalan te sunnah Nabi. Aru-aru tukaq dengan mati telah. Laguq kancet sekecet malik ie jadi masalah. Nggih. Jadi semuanya paling aman kita kondisikan tergantung situasi, tergantung kondisi masing-masing. Cuman maraq nikelah secara hukumnya dari segi para nabi-nabi, para rasul-rasul, mbe saq taoq ninggal dunie, ie taoq temakaman. Akhirnya Deside Nabi dimakamkan di rumahnya Siti Aisyah. Saq taoq mangkin wah, ie taoq ninggal Deside Nabi pelungguh leq gedeng Siti Aisyah. Tatkale leq sebiniqan, giliran sebiniqan, enggaq teketuanan, pirang giliran ke Aisyah. Aisyah, Aisyah bae teketuanan, cemburu saq lain. Laguq bun serminan, Deside Nabi serdeng. Pindah jok giliran saq lain, meno, embe pirang giliran Siti Aisyah. Akhir madu, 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 madu no sepakat. Rapat musyawarah, mene bentan taneh. Sang adeq saq sopoq ate angen Deside Nabi, bagian giliran tike no terserah mbe jok Aisyah ne. Akhir kompak, pade serah giliran tipaq Siti Aisyah. Nah, ielah sebab Deside Nabi ninggal papah giliran Siti Aisyah. Bahkan ninggal endah eleq iwaq Siti Aisyah. Ie taoq ninggal Deside Nabi, ie bun temakaman. Ie bun taoq kubur makam Deside Nabi eleq gedeng Siti Aisyah saq araq eleq Madinah Al Munawwarah. Nggih. Nah, ie sejarah cerite nike. Laguq batur paran ite sembah Nabi, ndeq sembah Nabi. Karena Nabi bejuluan. Masjid Nabawi akan uwi-uwi saq galuh-galuh no pelungguh. Masjid Nabawi saq galuh-galuh nike jaq uwi-uwi mase-mase raje. Mase Raje Malik Fahad. Saq mule masjid aslin leq zaman Nabi, leq samping gedeng Nabi. Ie enggaq Masjid Nabawi, kodeq. Ndeq maraq kebeleq mangkin. Misal contoh, no toq, ne kan kiblat kan? No kiblat. Kan to toq gedeng Nabi. Masjid Nabawi sajo ketene doang enggaq. Kurang lebih 90-an meter. 100 meter aja ketu. Kodeq pelungguh. Itulah yang asli masjid eleq zaman Deside. Karena manusie jamaah semakin banyak, teperluas, teperluas sampai mangkin teperluas. Laguq seren teperluas, seren pekat. Siq lueq dengan yang namanya jamaah haji, karena ramenya yang namanya jamaah umrah. Maraq nike jamaah. Nggih. Nah, jadi kita kembali. Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, dimakamkan di Madinah Al-Munawwarah karena ie taoq tebait umur. Uli harepan Deside Nabi tipaq tiang pelungguh sami, adeq pacu-pacu. Ibarat pelungguh silaq, mesjid saq aran jari dengan toaq, mesti temele serminan, berharap adeq bije jari, bije jari nike jari dengan saq pacu-pacu. Mesti pelungguh saq aran jari dengan toaq berpesen, berwasiat tipaq bije jarin, pacu-pacu tati, tao-tao besemeton anak, tao-tao saling tolong kance kakaq ariq manak, saling tanjaq, kamaraq meno nite anuq bije jarin silaq. Nah, seperti harepan tiang pelungguh, lebih dari nike harepan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar tiang pelungguh sami patuh, agar tiang pelungguh sami saling sapaq, agar tiang pelungguh sami saling tolong, saling bantu sesuai keadaan kita masing-masing. Membantu, membantu. Araq batur ninggal dunie, lalo langar, bantu ntaranen. Araq batur temerariq, lalo betolong-tolong lokeq nyiur, membantu ntaranen endah nike. Araq batur te kurang sehat, lalu jenguk. Ye tat betulung. Jadi beda-beda tat pembantu nike pelungguh nggih beda-beda. Mungkin mamiq kades repot, ndeq tao maraq tante rumus siq keluarga, tebantu siq keluarga karena ndeq sekeq warga sedesa no aran silaq. No sakit, no kurang sehat, no beseang, no pelekara, no saling gugat, no saling sik. Lueq urusan dengan iye mun sampai aran pembantu aran kadus-kadus. Nggih, kadus turun tangan bareng ya. Nek adus ditulung mete berembe warga tete ada pembantu. Ya, jadi harus te ngerti endah nike nggih. Lain-lain tante bantu batur. Aran jaq lain-lain keadaan semeton jari jaq sami. Uli araq jaq lueq ah. Uli ndaraq jaq mana-mana te bebantu siq setor muka. Pokok dateng-dateng iye wanten membantu aran jaq ndaraq. Nggih, sang tao betulung-tulung nyapu, tulung-tulung beronas. Kamaraq nike, lain-lain. Oh, mungkin batur sibuk, ndeq mauq ite kedek-kedek, ngupi-ngupi, sang kepeng jaga kirim tie, si maraq belanja-belanja. Nah, lain-lain tan tebantu. Nah, nike harus tengerti, harus tebedoe wawasan nin teparan, nggih. Harus bedoe wawasan. Adeq saq ndaq jelap tersinggung, adeq ndaq jelap paran batur, ndaq jelap paran semeton jari maiq angen. Kemaiq angen, mamiq kepala desa menitak sakit ndeq wah petaq, kepadahal ite sebaran stiker laeq tie. Mulai meriur stiker wah. Stiker beliur. Oh, maklumi, saq nyengken tepanggil siq bupati. Andin pelungguh terus, saq mule te tepiaqan rorong, mule te tepiaqan rabat, burung. Gara-gara ndeqn hadir rapat untuk tanda tangan MoU dengan Bapak Bupati. Sekarang terjadi pejabat no jamaah sami mesti pejulu istilah no punya skala prioritas. Araq saq lebih utamaan-utamaan. Ye istilah pemerintah no pelungguh adeq paham. Enggak milih terus mu mesaq, ndaq teparan jelap paran batur maiq angen. Bedoen skala prioritas. Lamun tepanggil siq camat, ndeq mani kene ndeq. Ni araq dengan mati, ni araq dengan sakit, ni araq dengan beseang. Op julu, ampure julu. Lalu jok camat julu. Apalagi bupati panggil pelungguh, nggih. Apalagi atasan, karena sana menyangkut urusan rakyat, di sana menyangkut urusan keluarga masyarakat sedesa. Nah, agar pelungguh wikan sama ranike nggih, ndaq tejelap paran batur maiq angen. Nah, iye geng kata ngaji wah niki sudah jam 7.30, sudah ada isya niki nggih. Mudah-mudahan pengajian niki bisa kita amalkan dan mudah-mudahan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala hajat pekayunan pelungguh sami dikabulkan oleh Allah. Sirrul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. حصنت نفسي إياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف ألف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اكتب الصحة والعافية والسلامة علينا برحمتك يا ربنا، واجعلنا يا ربنا من أوفر عبادك أن حظا نصيبا في كل خير تقسم في هذه الليلة وفيما بعدها يا الله. يا ربنا بالمصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekian dan demikian, terima kasih dan mohon maaf. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.